gelinggang uban kurap asam urat campli buta malaria ia langsat bopi nengklat ke selera muda kulit mangge uban sakit dalam minyak nilam uban kerawat pa kita getarube obat guntut menyeluka prul ion kaca boleh piang ke obat ule boh ke muda guntut tegak ke obat busung on metano asam lambung boh gadung sukla obat cirit pisang panjo obat gigo minyak pala obat lupi putih madu obat glesu ion saga cita pure on ke sakit kuang ranum utun ke penawa on kerundung obat tinggi darah minyak utu prah ke urut pa obat tumbon pajo pundang langsing badan boh mebuna kacang long lai obat batin nyolawang kleng obat dada manya ono rumpun obat tengen nyon julut ke perut diputa obat mujarab kenebah indadu urang Aceh awai on gelinggang oban kurap asam urat campli buta malaria ia langsat bopi nengklat ke selera muda kulit mangge uban sakit dalam minyak nilam uban kerawat pa kita getarube obat guntut menyeluka prul ion kaca boleh piang ke obat ule boh ke muda guntut tegak ke obat busung on metano asam lambung boh gadung sukla obat cirit pisang panjo obat gigo minyak pala obat lupi putih madu obat glesu ion saga cita pure on ke sakit kuang ranum utun ke penawa on kerundung obat tinggi darah minyak utu prah ke urut pa obat tumbon pajo pundang langsing badan boh mebuna kacang long lai obat batin nyolawang kleng obat dada manya ono rumpun obat tengen nyon julut ke perut diputa obat mujarab kenebah indadu urang Aceh awai